Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. ГИБДД-ын сюресъёс вылын сак луыны куро. Ижкарез котыртӥсь сюрес вылын секыт учырын пинал быриз. Солы 16 арес вал. Ижысь трос квартираен 70 юртъёсы шуныт сётэмын ӧвӧл на, нош Дэбесын шуныт сётон вакыт куарусёнлэн нырысетӥ нуналъёсаз ик кутскиз. Алексей Прасоловлэсь кандидатуразэ «Единая Россия» партилэн улосъёзэтэз Кун Кенешен кивалтыны ӵектос. Таӵе пуктэт кутэмын туннэ ортчем конференциын. Бырем гуртъёсысь вашкала арбериос, туспуктэмъёс, соосын артэ гуртъёс сярысь верась интервьюос. Эгра ёросысь Сэп гуртын аспӧртэм музей усьтӥськиз. Ижкарез котыртӥсь сюрес вылын ДТП-ын нылпи быриз, 16 аресъем пияш. Сизьым адями эмъюртэ вуттэмын. «Лада Гранта» автомашиналэн одӥгез бер питранэз пуштӥз, иворто кун автоинспекциын. Солы луыса автомашинаез сюреслэн ваче мынӥсь палаз сэрпалтӥз. Отын со туж зол мукет машинаен шуккиськиз. Инспекторъёс пусъё: «Лада Грантаын» азьпалаз гужемлы чаклам питранъёс пуктэмын вал, нош бераз толлы. Ӵапак со ик та кышкемыт аварилэн мугез луыны быгатӥз. ГИБДД-ын пусъё: та учыръя уголовной уж ӝутон сярысь юан эскериське. Правилоосты чакласьтэм водительёсты воштӥськонъёс витё. 1500 интые 2500 манет штраф тыроно луозы пешеходъёсты сюрес вамен потыны лэзисьтэм водительёс. Кун Дума кыкетӥ лыдӟемен умоен лыдъяз кун пуш ужъёсъя министерстволэсь ӵектонъёссэ. Со кутэмын луиз ке, штрафлэн быдӟалаез 1000 манетлы йылоз. Федерал катрадлыке воштонъёс пыртыны куриз Россия азьмурт. Мугез валамон: пешеходъёслэсь улонзэс но тазалыксэс утён. Лыдпусъёс нош туж сюлмаськыто. Берло тямыс толэзь куспын переходъёсын 10 сюрслэсь ятыр ДТП пусъемын. Таӵе лыдпус сётэ кун пуш ужъёсъя Россия министерство. 532 адями быремын. Ижысь трос квартираен 70 юртъёсы шуныт сётымтэ на, но сюлмаськонэз ӧвӧл, шуо Удмурт коммунальной огъетын. Туннэ но ӵуказе нуналъёс ӵоже шуныт вань коркаосы вуыны кулэ. Та дырлы шунтӥсько ини вань мерлыко юртъёс: нылпи садъёс, дышетсконниос, больницаос. Ужало 26 котельнойёс но 136 шуныт сётӥсь пунктъёс. Шуныт сётон ужъёсты 12 нуналлы чакламын вал. УКС-ын пусъё: та дырлы ужъёс чаклам радлыкез азьпалтыса нуисько. Дэбес ёросын шуныт сётон вакытэз дырызлэсь вазьмытӥзы куарусён кутсконысен. Шугъяськонъёс ӧвӧл. Татьяна Трофимова азьланьтоз. Таӵе суредэз ӵем уд адӟы. Котельнойын ӝикыт, синъёсыз сяськаос шумпотто. Дэбесысь шор котельнойын шуныт сётон вакытлы рос-прос дасяськизы. Соин эстӥськонэз но вазьгес радъяны быгатӥзы. Отопительный сезон азьын ми учким котельнойёсты, тупатӥм, теплотрассаосты обновили. 4 сентября кутским отопительный сезон. Котельнойёслэн шуныт сётонлы дасьлыклы но ужзэс кышкыттэмлыко радъянлы алонъёссы ӧй вал тылпу кысӥсьёслэн но. Соос котькуд ар «Профилактикая отопления» нимо акциосын эскеронъёсын вуыло. Учкиськом сигнализация ужась-а, ӧвӧл-а, кин соосты тани это эскертэ, ӵем-а соос озьы ветло, огнетушительёс тыро-будо вань-а, ӧвӧл-а соос, ну, ужало, уг-а соос тани, может, яра воштыны соосты ин. Вань ке тани кочегаркаын, ну, котельнойын внутренний противопожарный водопровод. Али котельнойёс юртъёсты зол уг шунто на. Эстӥськон радлыксы кезьытъёс вуэмен воштӥськоз. Али 18 возиськом, а кезьыт луиз ке, 22, 23 возиськом. Температурный график дыръя придерживаемся. Кӧня педлон луэ, милям график вань это. Со графикен эстӥськом. Туэ вазь шунтӥськон сётэмлы шумпото Дэбесысь шоръёзо школаын дышетскисьёс но. Пиналъёс кезьыт классъёсын кынмыса ӧз вуэ. Тужгес но удалтӥз покчи классъёсын дышетскисьёслы. Мынам же куинь корпусэ, одӥгаз корпусын таки вообще отын 23-ёс возиське, потому что, ну, со шуныт со корпус. Отын пичи пиналъёс дышетско. Первыйын, второйын, третий, четвёртый классъёс дышетско отын. Шуныт сётӥсь удысын тыршисьёслэн кылизы на чыры-пыры ужъёссы. Кезьытъёс вутозь, соосты быдэстыса вуттыны кулэ. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош таиз арня кезьыт куазен ӵош лымы но ваёз, иворто синоптикъёс. Уйёс секыт тылозы, интыен-интыен термометрлэн пусэз 0-лэсь 1 градуслы улӥе лэзиськоз. Нуназезэ 5-10 градус шуныт возьматоз. Сӥзьыл понна нырысетӥ лымы пыроос усёзы покчиарняе потон уе но шутэтскон нуналъёсы. Кезьыт вакытлы дась луэмзэс возьматӥзы Ижысь коммунальной предприятиос. Соос кар техникаен парадэ пыриськизы. Адӟытон ортчиз Россиысь тросаз бадӟым каръёсын. Сыӵе кичӧлтонэз вал лэсьтӥськонъя но коммунальной возёсъя Россия министерстволэн. Кар азбаръёсты сузясь пичи тракторъёс, куасьмем вайёсты вандылыны чаклам агрегатъёс, урамъёсы люкаськись кырсез бичась автомобиль. Ижкар администрация азе 20 пӧртэм пумо техника поттэмын вал. Котькудӥзлэн аслаз ужан ӧрыз, быдэстоно ужпумъёсыз. Соос шоркарез ар ӵоже чылкыт но чебер каронъя быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Алексей Прасоловлэсь кандидатуразэ «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэз Кун Кенешен кивалтыны ӵектоз. Таӵе пуктэт кутэмын туннэ ортчем конференциын. Алексей Прасоловен ӵош ӵектэмын на вал Карен Манукян, но со ачиз куриз куараосты сётыны Прасолов понна. Озьы Кун Кенешысь «Единая Россия» фракция Алексей Прасоловлэн кандидатураеныз потоз. Вераны кулэ, быдэс улонзэ со лэсьтӥськон удысын тыршиз. 2011-тӥ арысен Спецстройлэн Урал улосвылысь валтӥсь управлениезлэн кивалтӥсез. Кун Кенешын депутат луыса ужаз кыкетӥ, куинетӥ, ньылетӥ, витетӥ ӧтчамъёсын. Дорогие друзья, спасибо. Как Николай Павлович Аброськин говорит, отработаю. Спасибо. Вераны кулэ, удмурт парламентлы кивалтӥсе кандидатураоссэс ӵектозы на мукет партиос. Спикер тодмо луоз ӵуказе Кун Кенешлэн сессияз. Ортчем конференциын озьы ик быръемын фракциен кивалтӥсь но, со Анатолий Наумов, Сарапулысь «Элекон» заводлэн кивалтӥсез. Талэсь азьло Сарапулэн тӧроез луыса ужаз. Тодады вайытом, ортчем быръёнъёс «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэзлы Кун Кенешын 51 мандат вайиз. 47 мурт парламентын партий списокъёсъя ужалоз. Нош ньыль адями ассэ ачиз ӵектыса потӥз. Со Софья Широбокова, Владимир Варламов, Сергей Зуев но Денис Онищук. Туала адӟем карымон музей усьтӥськиз Эгра ёросысь Сеп гуртын. Сӥземын со бырем гуртъёслы. Кылдытӥсьёсыз паймытӥзы уж борды аспӧртэм амалэн басьтӥськеменызы. Ужъюртын бырем гуртъёсысь вашкала арбериос, туспуктэмъёс, соин артэ гуртъёс сярысь интервьюосты но учкыны луэ. Эгра ёросэ вуылӥз Александр Бекузин. Палымысь потӥськом, гурезетӥ тубиськом, сэре татӥ, тань кыкетӥ нюк шеде вал, отчы сэре вуиськомы вал. Мария Сысоева Палым гуртэз сярысь лумбыт вераны дась. Ваньмыз али но син азьын. Школае нуись сюресъёс, возь вылъёс, меӵ гурезьёс. Музей нош гуртлэсь вань тодметъёссэ огазе люказ. Юртэ пырыса, вордскем атай коркалэн азбараз кадь вамыштӥ, вера кышномурт. Туж витимы кема, ку усьтӥськоз та музей. Музей со ведь память, а память вань ке, адями но улэ. Значит, ми но улӥськом, туж юн мӧзмиськом, кытын кыӵе губи будӥз, кытын эмезь будӥз, ми соосты али но тодӥськомы. Бырем гуртъёслы сӥзем ужъюрт кылдытон сярысь малпан куинь ар талэсь азьло кылдӥз. Бӧрысь со ӵектослы пӧрмиз, коньдон шедьтӥзы федерал фондысь. Лэсьтӥськон кутскем бере нош быдэс гуртэн юрттӥськыны ветлӥзы. Утялтскыны, буялляськыны, юрттыны ветлӥзы. Ваньмыз та лэсьтэмын, шуыны, калык, милям Сеп калык участиен, шуом. Но тӥни основной проект лыктэмын через некоммерческую организацию «Кама Рекордс», соос проект выиграть карыса, адӟизы милесьтым, что милям вань ини уже кутсконмы, и соослэн сразу шуизы: давайте ми дорады лэсьтомы. Музей юртэз выльдон, интервьюос, вашкала арбериос люкан борды вань матысь гуртъёсысь калык кутскиз. Ватсаса коньдонэн но ужась киосын юрттӥз ёрос администрация. Ёрос вемелэн емышез но чакламезлэсь но умойгес пӧрмиз. Музей со вроде, тани вуж вашкала котырез тырод но, со музей оведь. И тросэз озьы али малпало на. Тани али, ой, бен, Сепын ма пре бен со адӟылэм-а, мар-а ӧвӧл музеез. А музей ведь со луиз озьы, что со интерактивный луиз. И татысь музее пырид ке, татын ик тон лыдӟиськыны но быгатӥськод, татын ик тон интернетын но пырыны быгатӥськод, тани «Италмасэ» пуксе, пыр отын но, отын ик тон шутэтскыны но быгатӥськод. Музей усьтӥськиз но ужа, возьма куноосты. Но таин сепъёс дугдыны уг малпало. Гожтэмын ни выль ӵектос, утэмын ни выль грант. Чакламъёсъя, ӝоген гуртын музейёслэсь быдэс урам кылдоз. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Яратон но оскон сярысь чебер выжыкыл. Йӧскалык театр «Алые паруса» мюзиклъя премьераез азьын выль ужзэ возьматӥз нимысьтыз ӧтем учкисьёслы. Спектакль экзамензэ йӧно ортчиз. Залэ люкаськемъёс артистъёслы кема чабизы. Александр Гринлэн «Алые паруса» повестезъя Максим Дунаевскиен гожтэм мюзикл нырысь ик чылкытлык но оскон сярысь. Соосты утьыны быгатэмзы люконтэм герӟаз ассолен греез. Чылкыт яратон сярысь историез кырӟало-верало удмурт театрысь артистъёс. «Алые паруса» мюзикл пуктэмын ини тросаз бадӟым городъёсысь ӟуч театръёсын. Йӧскалык театр понна выль уж со нырысь ик артистъёслэсь быгатонлыкъёссэс мукет паласен усьтон, ас кужымедлы оскон. Таӵе материал театрын ӧй вал на милям. Мынам Ложкинлы тау шуэм потэ, со ӧз кышка, со ачиз театрын эгыль кадь луиз, со шуиз: оскелэ. Оскиськыса басьтӥськизы уж борды ӧтем ӧнерчиос но. Костюмъёсты суредаз дизайнер Олег Ажгихин, сценография бордын тыршиз тодмо архитектор Касим Галиханов. Отын одӥг декорация, но со лэсьтэмын озьы, что со кругын бергаса, со дунне кадь берга, да, улон кадь берга, дыр кадь берга. Но со ворсъяське, ворекъя, хрусталь, алмаз кадь, шуом, одӥг мукетыныз потэ. И режиссёр сое туж быгатыса уже кутэ. Мне очень понравилась эта работа тем, что она сложная, интересная, исследовательская очень, потому что это сказка. Здесь нет привязки ко времени, здесь нет привязки к стране. И хотелось режиссёру Алексею Ложкину, чтобы постановка была интересна молодёжи. Мюзиклын крезьгуро инэтэз пыкиськемын 30 вокальной номеръёс вылэ. Крезьгуро жанр театрлы матын ке но, мюзикл кырӟаны быгатэмез тужгес кулэ каре. Анастасия Шубина Ассольлэсь рользэ шудэ. Артисткалэн верамезъя, со татчыозь ӧз кырӟалля, ролез борды кышкаса басьтӥськиз. Роль бордын ужаны кутски ини, малпасько, кытын ке кыдёкын со вань дыр шуыса. И али тани роле кельшыны но кутски ини, малы ке шуоно, нырысь ролез лэсьтыку валано ӧвӧл ук ай, тынад-а со ролед, ӧвӧл-а, то малпаськиськод ай, кызьы ке со ролез лэсьтыны шуыса, кызьыгес куд палысен кутскыны. Артистъёс быгатӥзы азязы пуктэм ужпумез быдэстыны. Учкисьёслэсь рос-прос дунъет басьтозы матысь нуналъёсы. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт сярысь. Гужем биатлонъя Россия чемпионатын спринт амалъя ӵошатсконын Удмуртиысь кык спортсменъёс пьедесталэ сюризы. Ульяна Кайшева нырысетӥ луиз, 0,2 секундлы гинэ солэсь беромиз Валентина Телицына. Бызьылон сюрес секытэн сётӥськиз ке но, оглом йылпумъянъёс умоесь, пусъё нылъёс. Шумпотэмын аслам ыбылӥськонэным, малы ке шуоно, мон туж кышкасько вал, ыбылӥськеме уг лу шуыса, малы ке шуоно, гужемзэ туж трос промахъёс лэсьтылӥ. Соин ик туннэ акцент вал ыбылӥськонлы. Чайковскийын ик ортчем гужем биатлонъя Россия чемпионатын эстафетаын элькунысь спортсменъёс кыкетӥ инты басьтӥзы. Со Светлана Бочкарёва, Алёна Иванова, Валентина Телицына но Ульяна Кайшева. Нырысетӥ но куинетӥ луизы Тюменьысь но Юграысь огазеям командаос. Тазалыко улонэз яратӥсь улосъёс пӧлын аспӧртэм рейтинг кылдытэмын. Удмуртия 39-тӥ интыын. Рейтингез кылдытӥсьёс физкультураен но спортэн вырись адямиосты лыдъямен ӵош чотазы но тамак но кудӟытӥсьсэ басьтыны кутэм коньдонэз. Лыдэ басьтӥзы йыружъёсъя статистикаез, спирто суретъёсын герӟаськем секыт учыръёсты. Удмуртия 85 пӧлысь 39-тӥ интыын. Асьмеос вӧзын Орёл но Новгород улосъёс. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом котьку сямен ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.